porque no quiero molestar a la gallina porque está echada. Chequen, chequen, chequen. Ahí está la gallina. Y ahí. Aquí no estamos en un nuevo video para este canal. Y hoy, gente, si me ven un poco mojados porque me acabo de mojar un poco. Allá mojé el celular. Bueno, si me ven así un poco mojado es porque me acabo de mojar. Y les vengo a dar como un tipo aviso. Es que miren, ahora me subí acá a darle a comer a los animales. Y pues me subí acá. Le empecé a darle de comer a todos. Y pues fui a darle de comer a mi gallo, que está ahí. Ahí está. Ahí se ve. Y pues dije, cariño, está su gallina afuera. Porque está él solito allá afuera. Ahí está. Dije, caray. Y atrás hay una tapa que pues separa la jaula para que no se salga. Y ahí la gallina está usando de nido. Porque yo ya he visto desde hace muchos días que pone pues sus huevos. Ay, güey. Se cayó algo solo. ¿Qué pedo? Bueno, ¿qué importa? Y luego ya he visto que pone sus huevos. O sea, no los pone así como como en una caja. Que le puso ahí una caja de nido, pero no lo usa. Lo usa donde les digo. Y pues luego ahorita me asomé. Ayer vi un huevo. Dije, pues normal. Pero hoy la vi. O hay de dos. O se encluecó, creo que así se dice. O está echada, gente. Porque se lo juro, le dije a mi mamá, mamá, la gallina está echada desde la mañana. Y me dijo, sí, está echada desde la mañana. Y dije, y pues voy a echar pollitos o se hizo clueca, creo. Bien, déjales enseño, a ver si no se espanta o algo. Bien, chequen, gente, ya voy para allá. Miren, como ven, aquí está mi gallo solo. Aquí está el güey. Hijo de su madre, hay un cuchillo adentro. ¿Qué pedo? Ahí está mi gallo, bien sano. Y mira, gente, voy a grabar así con cuidado porque no quiero molestar a la gallina porque está echada. Chequen, chequen, chequen. Ahí está la gallina. Y ayer yo vi un huevo ahí donde está sentada. O sea, encluecó, está incubando el huevo. Pues hay que esperar 21 días, gente, para ver si hay pollito. Así que voy a grabar así como pues cada 5 días, casi, para ver voy a agarrar el huevo y lo voy a poner así con una linterna a ver si hay desarrollamiento, a ver si hay algo. Y miren, ahí hay un huevo, pero ese es de plástico, ese. Y ustedes dirán, ¿por qué hay un huevo de plástico? Porque la gallina se come los huevos, los picaba y se los comía. Y yo normalmente les echo un huevo de plástico y lo pican bien harto rato y pues ya se cansan y pues ya no pican los huevos. Y si dicen, no, pues eso no tiene lógica, pues a mí me funciona. Y pues eso es lo que yo hago. Y pues los veo, gente, en 21 días a ver si tienen pollitos. Así que nos vemos en el próximo video. Bye.